Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong thusim nomtah khat ana sei kit u hite. 27 February 2025, tukum a ki release Japanese movie Demon City kiti hi tunia ina sei ding u ahi. A film kipat chun Shinju kiti city khat hin Sakata kiti pasal khat hin achem ana kinol in, chomkhat jouvin agari chu ahin kitoldoh in ahung doh tai. Twikhanglen pam a in khat ahung kimu in, hiche lai a chun mi themkhat in a boss pau Kawano kitipa koma chun, ikhopi sung uva hin gang thah khat aum in, amaho chun vai ahom kigo tauve tin ahung sei tauvin ahi. Kawano in amiho lungneo dan chu aven ahile lung ahang val behseh jeng in, mi khat pa kamsung a chun chem ahenglut in amai chu ana sat kehpeh jeng tai. Alangkhat langa chun pasalpa Sakata kitipa le hin Kawano miho chu pam langa ana kidal tauve. Window a thisan ahung kailhah le mi khat kikhai amu phat uva chun, aumnauva hin mi khat in ahung bulu tauve ti ahet phat uva chun Kawano kitipa chu hilai muna puidoh ding ana ti tauvin ahi. Inchung langa chun pasalpa Sakata kitipa le mi phalou ho chu akidal khocheng tauvin, Kawano kitipa in jamdoh ding atin kot chu ason in ahile mithi khat aum jeh chun akihong thei tapon. Chujeh chun second floor langa ahung kumlha pei jal tan ahi. Pasalpa in nasatah in achem a chun mi phalou ho chu asat in avat in ahile athi ho chu kalbi a chun ahung kitol lha guigui tauve. Kawano kitipa agari kingahna chu ahung lhung in a driver pa ana thi phat na chun hilai muna kona chun ahung doh kit tai. Pasalpa mi toh kidal laitah chun gangster khat hin pasalpa chu glass bang sena chun ahin nei jeng tan. Chujouvin pasalpa le hichepa chun insunga um thil mat thei thei chu akimat lhon in akijep to jeng lhon tan ahi. Chuin khatpan jong pasalpa chu sutlih ding ati ahile pasalpa in achem chu ahin ladoh in khatpa khut chu asat tanpeh in khatpa jong athi ahalon val phat na chun ana thi tan ahi. Pasalpa jong Kawano room a chun ahung lut in khatpa in meithal a ahin kap jeh chun mithi khat in ana kidal in, ameichang akikap chai phat na chun jam ding ati tan ahile pasalpa in jong Kawano chu ahin jui in hiti chun ana that jeng tai. Hiche pettah chun Kawano miho khat chun pasalpa chu kaplih ding ati ahile pasalpa nung hin jui Fujita kitipa joh chun hichepa chu ana kaplih tai. Pasalpa hi Kawano that dinga mission ana peh jeh uva chun Fujita in pasalpa chu sum ape in, Fujita in pasalpa koma hiche nathilbol hi ngana hih in tin asei in ahile pasalpa in alou theilou ahi, inko ventup ding kanei e tin hilai mun chu ana dalha tan. Hiche thil umdan jouse chu melhetlou mi khat in vang ana thimvet jinge ti hi Fujita in ana hen ahi. Hiche jou chun pasalpa ajinu Aoi le achanu Rio kimupi a chun in ahung tan, bu aneh masang uva chun akisil in, pasalpa von akikhel laitah chun mi pen gin aja in a room a kona chun ahung doh in ahile, ajinu le achanu koma thil amaitom kitom mi themkhat ana um chu ahin mu tai. Amaho hi Kimin Gumi kiti ho chu ahiuvin, pasalpa in Kawano le a gang ho atha jeh uva chun pasalpa chunga jong kipa thu asei uvin, ajeh chu amaho loi hin Shinju kiti city sung hi apoh ding u ahitai. Amaho lah a mi khat chun pasalpa chanu chu ahin man in, pasalpa jong alunghang in hichepa toh chun akidal tan ahile, amaho lah a mi chomkhat chun meithal ahin kap ging phat na chun pasalpan bolthei ana nei tapon, thipchan in aum tan, khatpa joh chun pasalpa chu ahin vo kit tai. Pasalpa chuti bol phat uva chun achanu in apa vopa koma chun, kapa hiti chun bol hih in atin. Chuin numeinu in jong nei hiti bol behseh hih uvin, lungsetna themkhat jong nei nei uvin atin akap tan. Numeinu aha kap val phat na chun khatpan angaida in numeinu chu ana kaplih tai. Achanu jong hin tatkhah uvinte atin pasalpan achanu koma chun jam in ati vanga chun alah uva alamkaipa chun achanu chu ana kaplih kit in, chupettah in pasalpan bol ding sei ding ima jong ana hetapoi. Alah uva alamkai pauvin pasalpa koma aseina chun, hiche khopi sunga hin demon khat aumin, kum 50 jouse le mi tampipi athat ji e tiuvin, Kimin Gumi kiti keiho hin hiche hoa kona chu vendoh ding katiu ahi tin aseitai. Ahivanga chun pasalpa in amaho loi chu nikhat le katha teitei ding ahi tin akihatsel in, hichun khatpan meithal ahin ladoh in, ken jong hiche ni chu kana nga ding ahi atin pasalpa chu meithal a ana kap in, ajing jingkah in pasalpa le a inkoteu chu police hon ahung mudoh uvin, achanu le ajinu ana thi in pasalpa vang ana hinge. Kum 12 jouvin Sunhora kitipa mipi in thudoh ana neinau chu ahung kimu in amapan aseina chun, Shinju khopi sung kitha kimatna a ana kithang, hiche hoa kona chu mun nomtah su ding, chule mi bazar kaina thei ding ho le thil jatjat kichepna ho jong koi a, masanga sanga anop ding dan ho chu news channel a chun aseitan ahi. Thusoh la ho lah a Kimi Yama kitipa thudohna a chun, Achuti ahile kum ijat ham khat masanga ana kiholmo ho le amang ho chule resort sah ding tipa jong hi ipi ti dan ham tin adong tan ahile, khatpan jong ahin donbut in hiche ho chu athu a bou kija ahi tin asei tai. Alangkhat langa pasalpa Sakata kitipa chu ahung kimu in, amapa hi medical prison kitia hi ana koi u ahin, aphatna lhin phatna chun Fujita kitipa hi aladoh a chun ahungin, Fuji in pasalpa chu aumna ding apartment langa ahin pui phe chun city sung news channel a khel ding ana ti vang uva chun ima ana kikhel chom poi. Phat le ni ahung chal jingin Fujita kihetpi amin Rush kitipa chun pasalpa chu ana vesui jingin, bu ho anehsah in ana valele pi jin, jan khat in ahung kile hon a chun mi khat in pasalpa chu tha ding atin, aumdan chu amapa hi pasalpan akhut ana tanpa chu ahin, aphu lah ding ati ahin, chema ana sut vang a chun pasalpa adamdoh lou lai jeh a chun ima ana bol thei poi. Alangkhat langa Kimi Yama le amai kisat kehpa Kimin Gumi chungchang akihoulimna hun a chun, amaho gang hin khat holoi that dinga chu pasalpa Sakata chu ahin sol u ham tin asei hun in, hiche pettah chun Kimi Yama in pasalpan mi atha ni le hiche resort kisa license amu ni date chu ahung kibangin, chujongle hiche thilsoh hi Sunohara kitipa in mayor ana poh lai chu ahi. Chuin amai kisat kehpa in Kimi Yama koma, Kimin Gumi kiti ho hin mi ho amat jiuva, hiche hoa kona chu sum amu ahi tia akihoulim laitah hun a chun, maitom kitom pasal khat ahungin atouna gari hon a window chu ahung sukeh in ahile Kimi Yama jong akicha in ana jam tai. Kimi Yama kitipa chu ana dal uvin sehchan ana jep lih uvin, chujongle khatpa jong chu adada in ama le ama meithal in ana kikap lihsah uvin, mi atha jou hun a chun phone call khat ahung phat na chun maitom kitom teni jong chun hilai mun chu ana dalha hon tai. Alangkhat langa Fujita pingpong akichip chu akimu in, aumdan chu amapa hin Kimin Gumi ho koma pasalpa inkote ho chu ana seidoh a, chujongle a inkote chu that hih in tia ana sei vanga chu Kimin Gumi ho hin ana tha thotho u ahin. Chujouvin phone call ahungin phone a chun thil kidang tah khat ahung kisei tan ahi. Alangkhat langa hospital a chun Officer Kotaro kitipa hin Shinju City a kitha kimatna ana um jeh chun thil kholtoh in ahungin, ama jong anop nop ma alhat theina dinga chun ahin kilhonpi khatpa chu sum apen, hilai muna kona chun ana soldoh in, Kotaro hospital sung ahung lutna chun hiche lai muna ana kijam chu pasalpa ahi e ti chu ahin hetai. Hichun Kotaro in maitom khat ahin kitomin pasalpa koma chun phat chesa ho nageldoh am tin adongin, aumdan chu amapa hi Kimin Gumi a ana jao a, ajinu le achanu that lah a jong chu ana jao dan ahi. Kotaro in asakhao a kona injection alahdoh a chun pasalpa koma, kum 12 jouva nang hi ahing kit e ti thu kajoh uva chu, nang hi avela suhboi kit lou ding kana tiu ahin, kei lunggel chu ahile hiche ni jan a chun nakithat jeng tale tin kagel e tin asei tai. Pasalpan lou akikheina a Kotaro in lou akapluna ahamham jing laitah chun pasalpa lunggel ahung kikhel in tillai a sangin ahung piljap in, hichun Kotaro in pasalpa toh selfie akikap ding ati ahile pasalpa jong ahung dingin chomkhat chu alhu peipei jengin, alhuh vanga chun pasalpan Kotaro chu akengin amanin lupna jepnan aneiyin, melih ding ati ahile khatpa jong akitomin thih a chun ana jepmin, hilai a kona chun ahin lhomangin ahi. Hiche pettah chun officer apotdoh teni chu ahung lhung hon tan, Kotaro chu akap hon nalou dingin amaitom chu akilahdoh in, chomkhat jouvin maitom chu ahin kithah tom kit in meithal gin akijah louna dingin lukhop chu alan officer khatpa maitoh chun asuto in ana kaplih tai. Aumdan chu Kotaro in ahin kilhonpi khatpa chu Kimin Gumi a ana jao dan ahi. Hiche jou chun thil umdan ho jouse chu doctor khat in amu kit in ahile Kotaro in ahin kilhonpi khatpa chun doctor pa chu ana that kit tai. Hiche jou chun pasalpa jong hung kichom kit in Kotaro chu tha ding atin, ahin kilhonpi pa chun a boss pa huhdoh ding atin ahile ama jong ana kisukha kit in, pasalpa le Kotaro akihadal hon dan chu pasalpan Kotaro lu chu bang ho tol hon ana tapeh tan. Amani jong akihadal val hon jeh in officer khatpa jong window atum keh in noi langa chun ana kilelha tan. Pasalpan Kotaro tha teitei ding ati jeh a chun ponpha a chun Kotaro lol chu ana khit in khatpa jong chu ana kipeh cheng tan ahi. Fujita le Rush Hospital a ahung hun a chun pasalpa chethei amu hun a chun ati aja lheh jeng hun in, chuin pasalpan akoma um neh thei ho khat chu ane in aji acha that ho chunga phulah ding tin kigonna nasatah chu ahin nei tai. Alangkhat langa Kimen Gumi ho in pasalpa afel jet jet tai ti thu chu ana ja uvin factory a amat u natong ho jouse jong chun ana he tauve. Thil umdan ho jouse alamkai lenpa uvin jong ana hetan, pasalpa chu atha lou lai vang a chun athi ho kin kimanpeh ji tabang a chun ama jong chun amanpeh tai. Chujouvin Fujita phone a message ahung lut in Shikata kitipa thilong kadei uve tin asei uvin ahile, Fujita le Rush in pasalpa chu bag sunga chun akhum lhonin factory langa chun agathah lhonin amani jong ana kile lhon tai. Pasalpa kikhumna bag machine sunga akile lutna chun pasalpa jong ahung doh in guard ho toh chun ahung kidal pan tai. Thil umdan ho chu factory neipa Takemoto in amu a kona chun security pa chu phone abol in aseipeh tan ahi. Chuin security pan amasanga um gari chu akap in ahile apet pet in Rush chu ana thi in Fujita vang akisukha in security pa chu aman ameithal a chun ana kaplih tai. Takemoto in a factory uva kisem khamna thei chu ahin jop lut in maitom chu ahin kitom tan ahile ama jong hi pasalpa ji le cha that na chu ana jao dan ahi. Pasalpa factory sunga ahung pheina a chun akom hin naina chu deilou bol in abol in amu amang in ajem in bang ho a chun amai ho chu ana gotpeh tan ahi. Pasalpa chu JCB tabang khat in adom lele uvin nen ho toh chun ahin lheilha uvin, chujouvin pasalpa in driver pa chu chemin ana peilih kit tan ahi. Pasalpa jong meithal a ahin kap kit tauvin, hichun pasalpa jong akidal lele in hichepa chu anailut in ameithal chu alahpeh in ama jong chu ana thet in mi themkhat jong ana that be in ahin nailut ho chem a chun asatlih tan, hiche gari chu akitah ding phat in hiche a kona chun ana kichomdoh tai. Pasalpa ahung phei kit tan ahile ahin nailut ho jouse chu aman jong amoh vet kit tapon. Chuin pasalpa in main office ahin phat chun pam langa Takemoto adina aphone a thil khat ameh chu amu tai. Factory chu ahung pohkeh tan, hiche thil pohkeh chu alamkai ho khat in amu jeh chun Takemoto chu phone ahin bol in nabol hoi e tin asei tan. Chupet in Takemoto in mei lah a kona pasalpan blanket akisil a ahung doh amu a kona chun aphone chu athat tai. Amani akidal got laitah hun ahin Fujita in Takemoto chu gari in ahin tat in Fujita jong gari a kona chun thilong pumpum in ahung kumlha in ahi. Hichun Fujita in pasalpa koma Kimen Gumi ho koma naji nacha thu kana seidoh chu nei ngaidam in atin. Pasalpan achuti ahile nang jong nache phat nalhing tai atin Fujita chu meithal in ana kaplih tai. Chujouvin pasalpa in Takemoto chu akhai in voh kitin avoh in ahile khatpa chu amoh nui jingin thu ima vang ana seidoh poi. Hiche pettah chun Takemoto alamkai pauvin phone ahin bol in, nachanu ahing nalai ti thu ahin sei chun pasalpa lunghang in tola um maitom chu ana got dijat jeng tan ahi. Alamkai pau chu koidang hilouvin Mayor Sanahor kitipa chu ahin, amapan aseina a chun, khopi khantouna dinga sum lut ho chu hiche factory thil phalou kibol hoa kon hi ahi e. Nachanu chu namu nom ahile Takemoto chu ima lo louvin hin lhadoh in. Hitia asei vanga chun pasalpa in Takemoto chu ana that thotho in ahi. Ajing jingkah news a chun, jana thilsoh ho jouse chu pasalpa hi angah uvin, chujongle ama hi factory apohkeh na chun ahinkho ana beitai tin ana sei uve. Alangkhat langa pasalpa chanu Rio chu nungah ahitan, amanu hi Kanta kiti maitom kitom lah a jao khat chun avetsui ji ahi. Pasalpa chanu chunga chun Kanta kitipa hin mitvet hoilou tahtah in jong ana ve ji e. Sanahora in Kanta chu phone ahin bol in, Sakata chu ana holdoh teitei in tin thupeh ahin nei tai. Police officer Takagawa kitipa in ahung kile in ahile a window chu akihong bang bang in ana um in, aumdan chu pasalpan police pa hi phat masa laiya ana huhdoh jeh a chu thuguh ho ana seipeh ji ahi. Himen Gumi ho loi in security a dinga CEO pa athao chu pasalpa avetsah in, hichepa khutjung chu police pa koma jong hi um ahin, CEO pa atha jou kipatna chu in thah kisahna lang resort langa chu amaho hin security apoh u ahitai. Police pa meithal chu pasalpan ahin kigoh in resort thah kisahna langa chun ahongin ahin nai jouse chu ana that tan. Mi chenna mi umna room neokhat chu ahung lhung tai. Hiche room a touna ning khat na chun achanu Rio akisel chu akimu in, pasalpa in jong banga Kanta kitipa le achanu lim kitah chu ave in, chomkhat jouvin room a chun Kanta ahung lut in pasalpa toh amani jong chu akidal kit lhon tan ahi. Kanta in pasalpa chu table a chun ajep tan, chujouvin pasalpa chu meithal a kap ding ati ahile pasalpa chu akidaldoh in, chujouvin Kanta in thih tum khat a pasalpa lu atahpeh in ahile hichepa chu ajinu thatpa chu ahi e ti chu aman jong ahin he tan ahi. Meithal ahi theilou phat na chun pasalpa in Kanta chu tha ding atin ahile hiche pettah chun achanu in thalpi in apa chu ahin doi tan, ama jong alungdon val jeh a chun thalpi chang a kona chun ana kidaldoh tapon. Thalpi chang chun a-om akha in hichun Kanta in pasalpa chu window a konin ana sonlha in pasalpa jong hiche a kona chun ana jam tan ahi. Aumdan chu thalpi chang in akhahna ho akijandamna thei dinga chu Takagawa kitipa hin ana kithopi dan ahi. Police pa in pasalpa akithopi Sanahora in ahet jeh chun phone ahin bol in pasalpa koma chun, nachanu namu nom ahile resort langa hung kit in tin aseiyin. Chuin pasalpa in akisuhkhahna chu dan louvin, achem ahin kilah in, agari nal tah jong chu ahin kitol in ahung tan ahi. Rio chu in khat a ahen uvin, in pam ho le in ning ho a chun meithal kichoi ho tamtah aum uvin ahi. Chomkhat jouvin pasalpa gari keu chu ahung lhaiyin, alangkhat langa pasalpa chu building sunga hung gai tan, achem a chun mi ho ahin satlih pan tai. Amithasa ho meithal jong akilah in, chem le meithal a chun apangin, jah thei thei chu ajangin mi ho toh chun akidal tai. Hitichun pasalpa jong inchung lang ahung kaltou chan a chun kidalpi ding mi ana um jingin, amaho jong chu aman jong amoh vet pon, achem a chun asatlih thuthu in ahi. Chomkhat jouvin Kanta kitipa umna chu ahin phatan, amani jong hung kidal lhon ding ahitai. Akidal lhon a chun pasalpa in Kanta chu chema satlih ding atia ahile, akidal ana them lheh jengin, amani kidal lampang chu ana kibang lhon tabangin ana um tai. Kanta in pasalpa chanu nungah ahi phat na chun amanu chungchang a chun a-eng alou asei tan, pasalpa chu sutlih ding jong ana ti tai. Chuin pasalpa in chemhim chu ala in, Kanta joh chu ana sun le in ana thatdoh kit tan ahi. Pasalpa hung kaltou chan a chun kidalpi ding aum jingin, hitichun ama jong akidal nauva chun ana lal lheh jeng tai. Chomkhat jouvin achanu umna room chu ahung lhungin, achanu in vang ama chu ana hepha poi. Achuti phat na chun pasalpan tha jong anei tapon, Jin kitipa chun pasalpa chu Sanahora kitipa koma chun ahin pui tan. Sanahora in Rio koma hiche city sunga dinga Legend Demon pa chungchang chu aseiyin. Chuin Sanahora in pasalpa chu hiche city sunga dinga demon hisah ding atin achemcha chu ahin satdoh in achanu chu tha ding ati tan ahile, police pa chu ahung lhailut in meithal a chun akap chop jeng tan ahile, athi jong aum uvin, Sanahora in amiho khat chu kidalnan aneiyin hilai muna kona chun ana jam mang tai. Hiche pettah chun pasalpa in achanu min akouvin ahile, ajinu athapeh niuva meithal changin achanu Dolly akhah chu ahin geldoh in, police pa kom langa chun Rio chu aga kisel tan. Hitichun Jin le pasalpa chu akidal lhonin, pasalpa chun ana jou lal lheh jengin, alangkhat langa Sanahora in jong amani kidal chu ahung ve tan ahi. Amani akidal lhon a chun pasalpa in Jin chu ana that lal lheh jengin, ahivanga chun pasalpa in lungthim neitah in Jin chu a-oi ana sutpeh tan ahile, Jin jong athi dingin tol a chun akijam tan, Sanahora in amaitom chu alahdoh peh in ahile, apenpi anaopa, amaiya meikah nanung umpa chu ahin. Hitichun phat chesa ahung kimu in amani ucha hi mun chom chom a in um lhon jongle, Jin hin a upa dinga hin bolmo ana neipon, miho jong ana that jin ahi. Police pa le Rio chun hiche building chu dalhah ding ati lhonin, ahivangin Rio in apa kom lang chu ahin ledal kit tan. Alangkhat langa Sanahora in maitom chu akitomin pasalpa toh chun chem a chun akisat to pan lhon tan ahi. Pasalpa chu ana kihasuh khah phat le alal phat na chun Sanahora kitipa chun alo lo ana lo in akhut langkhat jong ana sat tanpeh tan ahi. Pasalpa akhut langkhat aumlou vanga chun anung chon deh poi, hitichun Sanahora toh chun akisat to kit lhon tan. Hiche khopi sunga dinga demon chu pasalpa ahung hi phat na chun Sanahora jong chu athanom cheh cheh jeng tan ahi. Amani jong ahung kisat to na lhon a chun Sanahora maitom chu ahung kile lha in, hiche lai chun pasalpa in Sanahora aluchang chu chemin ana satpeh in ana thatdoh tan. Pasalpa jong kalbi a konin ahung kitol lha in, thil umdan jouse chu achanun amu tai. Rio apa komin ahung nai kigon ahile, hiche pettah chun Kanta in pasalpa chu meithal a ahin kap in, Rio koma chun ngaidam akithum in, Rio in anu that ahi jeh chun ima ana lahpeh pon. Chomkhat jouvin pasalpa in Kanta chu achem a chun ahin satlih tan ahi. Chujou chun pasalpa alal val a adin jou lou phat na chun alhu tan ahile, achanu chun akoi in, athi masanga chun achanu koma chun thu themkhat asei tan. Chomkhat jouvin akisukha ho jan ding le athi ho po dingin ambulance le firefighter ho chu hilai mun chu ahung lhung tauvin ahi. Akisukha ho ahin poh lou uva chun Jin kitipa chu ana hing nalai in, alangkhat langa Rio chu ambulance sunga um thim beh dingin asei uvin ahile, chomkhat jouvin Rio chu ana jam mang tan ahi. Kum khat jouvin Jin chu a upa dan in akisei in, amai a dak a um a kona chun election chu ana kai kit tan. Interview akichai jou a chun Kimen Gumi a dinga lamkai pau maitom chu Jin in akitom in, achondan ho chu abol kit tan. Hitia Jin aum pettah chun alangkhat langa Rio in athi tokah in, thalpi changa chun ana kap tan. Chomkhat jouvin Rio in apa gari chu ahin kitol in, hilai mun chu ahin dalha tan. Gari sunga chun amaho in kolim jong ana kitah in, thusim jong chu ana kichai tan ahi. Tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tai, isei sung uva seikhel, seihil val, seilhinglel um ahile ana kihethem to cheh u hitin, hiti ho tobang thusim na ngainom ahile like, subscribe, share ana bol in lang. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.